Chi nigo baboriwe ko bamaiso anene chingaki echiga chiemeyega Yesu guku anene abantere base chipara engana yakwanerwa no musasiroti we parish ya Nyansiongo asereta Father Lawrence Mandera igobono aruro bosemia guchia saba ibori boigo kurigereria abana babo anene chingaki echiga baraso mutimoko umutambe ile kona kyanga ngokina bare biya nabo igo nkwerenda bare asuku yarigania kwirana sechi skuru omwaka omoya unatokumanywa no mulikyo ito Paul Kapo karakurwa se county ya Nyamira musasiroti yiga kagokwana sinseme chiga che parish ya Nyansiongo igagendera ko bagakubaboli abo boli kweniki unanko denda barabana babona ko boli takorwa subotumeki bwa muri yo gotindya ayo agoturutumba chimba cyabana kinga kichiga bale asomutimoko abana bakireka abana ngakiye bayenenire mono abana bakwanirwa se obwanjani nigisemi cyegoro mono egere tari asoko bayita gose ekobara mana ko basiririe kurenda senkwana igisemi egochoko umuntu nganone liugirire ime yakero mwana ligwatana nekiya nekebe banyale kuirari bagaliria yokora yara marunge asinse mugende ni gakwanira umucando w'egisegi cegenga ejo korengana monera aburirie abayiboli kweneke bunanguri yabale cinchera cinyororo cyo gukora imecando iyo egocha ase enka obose imbole w'kiwaba around endagera na monendagera eye ekonyuwa ebinyuwa bigotindia echangana ebintu binde bigotindia byagara oyo mase chiama taranto bale babere kwanyaro yo mananyweto yonde tanyweti sege yachaka yatutukania abana yasalio maremba senka nabo igo kwanyoranga none besa babwate baje kwirira abana sukuru ya tanta naiga kwanyonge kero chanywali gwika ono okutanganga kwaba yonare gusaba abantu baminta singaki ya Christmas kero yo manyare kulinda alia wana talende asinse mugende ni gagendera ko bagakubaboli abagende becigahali nanene balia bagochimeyorongo rwa gusikurwa se emechi kweniki bunango babale maisase chibari ligutanga emebasokone yechipara iyo hagendera ko bagakwenene kigwana nene chinga kichemeyega ye Christmas nabego no gucengera ku mwaka omuya onale kuira igike kyabene okwana monone chintereba bagende bechigali banyale kulenda abantu bako ruchitaone mbali kwenda chinsobo kubikira nabantu bamwe abo gusanga amasomo yiga nabo yigo kogendie chigali echingora eminetinga ambe yamo kwarendiro oguma bwao kwarendiro oguma bw'abantu bande omweli oye ni gagendera ko bagakobaganiriria abagusie Christmas kerekia na kubabole kwenekia gusanga chinga kiechiga asebalia batabwati abande ugocha konyora bakwiranana asinge chobotaka mugusia otanga kalibike mune byamo balerangoba nare gusaba ole tabwati mbachi kuiba na bali babwate ntwale gusanga na bali batabwati kera Christmas iminete oyo ligora alira nense no yolensana era tiri wake egere torosio bweto wa Yesu Kristo nga asikanisa na mono bali barasikanisa twensi tolenga ine none ase omete umugusi kurukale kera tubwatu muyiga musanga mitanya kobora na ende nkubolinga tari busanga mibuka rengererya ngo kunyomba mwa aunga yale ko banayo uri otabwati nakiyaro jakoba eginko report rigetasini kya wanjete kya getembe kurumaiga ase ebunga ya borabu account ne ya Nyamira inche gonkuru ko Polycarp okara